Hoy en día muchas películas usan efectos de sonido hechos totalmente a computadora, pero ¿sabías que hay películas que sus efectos de sonido tienen un método muy diferente? Y tan solo usando baldes con agua, cables, vegetales, entre muchos objetos más, para así poder crearse. Es por eso que hoy te traigo los 5 efectos de sonido en películas hechos con objetos poco ordinarios. ¿Sabías que a esta técnica de creación de efectos de sonido se les llama Foley? Llamado así por el artista de sonido Jack Foley. Esta técnica consiste en mejorar la calidad de los efectos de sonido usando medios muy inusuales que creen un sonido referente a lo que pasa en la escena. Gracias a esta técnica, hoy en día puedes escuchar el sonido de tus películas con más realismo. Dentro de las películas existe un sinfín de escenas donde hay cascadas. Va a doler. Para este efecto, la forma más común es usando un balde con agua. Lo que ellos hacen es llenar baldes con agua para luego tirar el contenido. De esta forma, ellos obtienen el sonido de la cascada. Después lo revisan esperando quede perfecto y acorde a lo que sucede. Uno de los efectos de sonido más comunes en las películas son los disparos. Para este efecto de sonido existen muchas formas de representarlo. Una de ellas es la combinación de sonidos. Primero graban cada sonido por separado, usando una engrapadora, una bolsa plástica, una chamarra de cuero y un globo. Al procesar todos los sonidos da como resultado esto. Una de las escenas más comunes en las películas con zombies es cuando ellos destrozan a los seres vivos con sus bocas. Para este tipo de efectos suelen comer alimentos viscosos y crujientes para darnos esa sensación de que un cuerpo está siendo destrozado por un zombie. Lo más seguro es que alguna vez hayas escuchado los disparos de Star Wars, hayas o no hayas visto las películas. Pero bueno, este famoso sonido es obtenido al golpear un cable de tensión con una herramienta. Este efecto se genera gracias al fenómeno llamado dispersión sonora. Ocurre que las frecuencias más agudas llegan al oído antes que las graves. Para la recreación de los efectos de una persona caminando, tienen que cambiar la superficie dependiendo el suelo que se muestra en la película, ya que depende si en la película el suelo está mojado, lleno de hojas, lleno de nieve, incluso si el personaje lleva zapatillas. La idea es que se asimilen y queden acordes a lo que sucede en la escena. Pero bueno, hasta aquí llegó el video de hoy. Ahora sabes que los efectos de sonido no son naturales. Si es que te gustó el video, házmelo saber dándole me gusta o simplemente compartiéndolo, ya que eso me ayudaría muchísimo. Si no estás suscrito, te invito a que lo hagas, ya que de esta forma no te perderás ninguno de los nuevos videos que suba.